алғашқы жылдың таңғы студиядағы ең әдемі орындаудың иесі Ақтоты Болышева, қош келдіңіз, тамаша, керемет. Енді Ақтоты, біздің ұжымның атынан, бағдарламаның атынан осында керемет гүл жаңа жылға саңда. Келесі жылдың сыйын. Иә, барыс. Тамаша. Иә. Енді Ақтоты, дәл қазір барша қазақстандықтарды жаңа жылмен құттықтасаңыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Бақытты болыңыздар. Әлемдегі барлық жақсылықтарды тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын. Тамаша, керемет. Біз саған бар жақсылықты тілейміз. Келесі жыл өте табысты жылдарың болсын деп тілейміз. Ең бастысы денің сау болсын. Иә, рахмет.